Selamat datang di channel Hairul Kumbala. Ampar-ampar pisang, pisangku belum masak, masak sabiki, kiurung bari masak.